Fyri ein mánað síðan, so segði eg við meg sjálvan, eg eri troyttur av politikki. Tað var kegl og ballada um eitt lás, og tað kom aftan á kegl og balladu um eitt fiskiloyvi, ella fiskidagar, og kegl um Sandoyartunnil, og kegl og ballada og grenj. Eg var simpelthen troyttur av øllum hesum tvætlinum. Men so skilti eg, at eg var slett ikki troyttur av politikki, eg var troyttur av politikarum og teirra evindaliga grenji. Tað er openbart soleiðis, at føroysku politikararnir, teir vilja vanvirða tað mandatið, sum er givið teimum, í øllum førum nakrir av teimum. Og tá man metir, at man sjálvur kann gera tað betri, so er bara at stilla upp, og tí stilli eg upp til býráðsvalið hesa ferð. Eg ætli mær inn í Tórshavnar býráð, tí har kann eg arbeiða fyri nøkrum av mínum hjartamálum, sum er mentanin, tað kann eg gera nær við borgarin, eg kann virka fyri umhvørvinum, og eg kann virka fyri, at Tórshavnar kommuna er ein kommuna, har ið samhaldsfesti verður sett øgiliga høgt. Eg stilli upp á lista E, tí tað somuleiðis tryggjar mær, at eg kann hava tað fíggjarliga við, at tað er skilað tað fíggjarliga, og ikki blívur til eitt øgiligt sirkus. Tí stilli eg upp, og ja, eg veit, eg fari at velja meg.